Xatea valoramos positivamente la diversidá llingüística estatal reconocida na LOMLOE. Nun podía ser d'otra manera, pues n'Asturies tenemos dos llingües propies, el gallego-asturianu y l'asturianu, en situación irregular y discriminatoria por nun ser reconocida la so oficialidá. Nós queremos pa elles el mesmu estatus llegal que les demás, o sea, la oficialidá. Na escuela, pues, demandamos un tratamientu curricular equiparable al del castellán y les llingües estranxeres. La escuela pública demostró históricamente que ye la única que s'aproxima a esti oxetivu. Polo tanto, escuela pública más que nunca. Escuela pública.